Yo estoy aquí con Annie Bustamante, ella es psicoanalista, tiene un doctorado, es escritora y esta vez nos trae los sonidos de Eros, haciendo un recorrido por la obra de Chabuca Granda. Annie, bienvenida a Metrópolis, ¿cómo estás? Fátima, ¿qué tal? Bueno, yo debo decirte que este libro es una delicia, es una maravilla, desde que uno lo empieza a leer no puede parar el lenguaje y sobre todo el mostrarnos a Chabuca, ¿no? Tantas incógnitas que uno tiene y de pronto tú nos vas abriendo esas puertas y esas ventanas y llegamos a la profundidad de su obra. Porque sí, claro, se trata de hablar de la obra, ¿no? Y de todos de sus pasajes, de sus ventanas, de sus paseos, de sus puentes. Acuérdate que ella era una compositora de tránsitos, ¿no? Ella nos hacía caminar por veredas, por plazas. Claro, tú al inicio nos hablas que este lugar donde ella nace, en la sierra, por cuestiones laborales del papá, también imprime ciertas características en su obra. Claro, por eso es que es una obra, a mi modo de ver, que logra producir un mestizaje, ¿no? No es ella reducirla a ella a un lugar de criollo, costeño, es terrible, ¿no? Ella logra atravesar nuestro país y la obra pasa desde cantos, por ejemplo, a la paisana. O Bello Durmiente, ¿no? Bello Que Durmiente, la costa, la sierra y la selva. Sí, claro, bueno, Bello Durmiente es una canción que a mí me encanta porque le dice al Perú Bello Durmiente, que es como un llamado de atención. Despiértate, ¿no? Oye, por más lindo y bello que seas, estás dormido. Y de la misma manera que le dice a Moreno que despierte del sueño, claro. En La Flor de la Canela, ¿no? Entonces, sí, haber nacido a 4000 y pico metros de altura en Apurímac, y no solamente eso, sino que su hermano muere de pequeñito por el frío ahí. Ella crece vestida como una andina, ¿no? Entonces, y con las nanas que le enseñaban el quechua. Con las nanas y ahí está el sonido, ¿no? O sea, ella escucha un sonido de otra lengua como el quechua. Entonces, yo creo que esto hace de Chabuca, es mi interpretación, ¿no? Es lo que hace de Chabuca una mujer muy compleja, que nunca está del todo fija en un lugar cómodo, que de alguna manera siempre está en tránsito, en viaje, porque luego está en Lima y se vuelve a la hora de abrirse como compositora, una cantora de viaje, de camino, claro, ¿no? y de proceso. Nos habla justamente de la callecita y de la añoranza y de esta Lima que tampoco es la Lima que ella está viviendo, pero que cuando tú escuchas una letra de Chabuca en Lima de veras, te da ganas de haberla vivido, ¿no? Y quieres rescatarla y se mueve dentro de ti todo lo que significa nuestra capital con toda su parte colonial que tiene, ¿no? Te mueve ahí las ella cosas. Plantea como una Lima utópica, ideal, que probablemente tampoco ella la vivió tal cual, pero planteaba un ideal de añoranza y de pasado para luego recorrer en su obra ya no esa añoranza del pasado, sino una búsqueda desde el punto de, por ejemplo, de la justicia, de lo social, hasta de la revolución a partir del poeta Javier Heró, de apuesta por el futuro, ¿no? De cantarle a un señor José Antonio, ¿no? A cantarle a un poeta muerto por Javier Heró, ¿no? A cantarle a la revolución. Y luego uno de los ciclos más hermosos en el que está inspirado un poco el libro es el ciclo a Violeta Parra, que tiene que ver mucho más con la exploración sobre la sensibilidad de lo femenino. Claro. Que creo que ella logra tomar, tejer, cantar, no solamente en el estilo de su prosa y en la letra y en lo que dice, sino cómo va metamorfoseando el ritmo, cómo va transgrediendo los ritmos clásicos criollos, los rompe, los arma, introduce el cajón, hace una poética rítmica con lo negro, ¿no? Claro, y además, por ejemplo, también toda esta parte que tú le dedicas al libro de lo erótico, ¿no? Deja la añoranza, la callecita y nos lleva pues al tema del cuerpo, de las sábanas, de lo carnal, ¿no? No sé, cuando canta en Carlos Elisa, ¿cómo será tu piel, ¿no? Junto a mi piel, ¿no? O sea, y te va llevando y tú descubres una Chabuca que en su obra, en su letra, va diciendo cosas que una también quiere decir y no sabe cómo. Claro, porque lo femenino, lo negro, no ha sido lo predominante en el discurso peruano patriarcal, digamos, ¿no? Entonces ella viene a contarnos con una maestría
Y pasamos ya de las calles, de los puentes, de la Alameda, pasamos a las sábanas, a los pliegues del cuerpo, a las noches. En Una larga noche habla de las sábanas, ¿no? O sea, rodea toda esa, va creando atmósferas, va creando escenas, pasa de las escenas de la ciudad que son... No sin erotismo, porque cuando habla de La Flor de la Canela es una canción erótica, porque está tomada por una sensualidad muy importante cuando habla de... Cuando canta José Antonio o al Caballo de Paso también, pero digamos que esto cobra mucho más fuerza ya a partir de Cardo Ceniza en adelante, ¿no? Claro, y también hay una parte linda sobre la voz, ¿no? Pobre voz. Exacto, me encanta, Esa ¿no? canción es hermosísima. Porque además, esta manera única pues que tenía Chabuca de interpretar, y decía, bueno, yo no soy una gran cantante, esta es la manera en que yo canto y eso es lo que quiero decir, y escuchar a Chabuca es otra cosa. Es otra cosa. Qué lindo que hayas tocado ese tema, porque la voz es un punto en la obra de Chabuca, la textura de la voz, la cadencia de la voz. La manera, ¿no? Y hay una canción que si la pueden escuchar, ¿no? Se llama Pobre Voz, en donde ella narra el ciclo de su voz y lo compara con el ciclo del agua, ¿no? Compara la voz con el agua y desde su pobre voz logra hacer circular en nosotros todo, ¿no? Bueno, no hay que contar más, porque ese libro es una delicia, ese libro es para comprarlo ya. ¿Dónde lo podemos encontrar, Ani? Sí, en la librería El Virrey y en la librería Sur. Va a haber una presentación en la Feria Internacional del Libro de Lima. Y además mañana a las 7 de la noche en la sala Clorinda Mato de Turner, en la Feria del Libro, vamos a estar presentándolo ahí. Va a estar Laura Benetti, que es psicoanalista, Claudia Salazar, escritora, y Cristian Estrada, que es literato. Bueno, y también viene una presentación en el Virrey, pero ya con jarana. Como tiene que ser. Un poquito más. Eso va a ser el 5 de agosto en el Virrey. Bueno, y también hay una página web donde podemos ingresar, ¿qué es? Exacto. Sonidos de Eros, está en la .weebly.com. Bueno, de verdad, Ani, esa es una joya, es una maravilla. Bueno, creo que había que reinventar a Chabuca y traerla a Lima 2014 para que nos cante, nos hable, nos haga pensar y leer nuestra realidad desde sus sones y desde sus cantos. Sí, ¿no? desde acá, bueno, un saludo para Teresa Fuller, sí, un beso enorme. Y también para otro amante de la gran Chabuca como es Javier Luna Elías y su esposa Ivonne. Besos para todos los amantes de Chabuca, como las dos que estamos aquí. Sí. Muy bien, no tenemos que ir. gracias, Ani, un placer conocerte. Fátima, y igualmente. ese libro sí se queda conmigo ahí. Vas a estar muy bien acompañada. Sí, gracias. Muy bien, nos tenemos que ir. Terminamos el programa. Recuerden que se pueden contactar con nosotros a través de las redes sociales y yo regreso mañana con más información del arte, la cultura y el entretenimiento. Hasta mañana.